Tangshal Fungni Shimi Returning Non-Accept Committee Rock Okpokja Ajukma Khayo Haste Hapangi Bukakte Tabuk Fano Korok Shafano Tangi Naidai Kuri Eba Kok Shainai Kuri Tabuk Dibor Kegi Tonka Fiaba Kanchanpur Steve Habanok ni Bukakte Visit Klaitanga Haifano Mungsha Chalanglia Kokwa Tumna Roknibus Kang Pai Shaka Tomung no Haste Habang Jini Shanmung Kanaya Hinke Jung Batagya Klaitang Nai Tuike Tuifano Tushitung Hine Shawik Narika Bureau Report, Northeast Tripura. Lamsubo Northeast Tripura Naitonai Khazani Takuktai Bukuk Song Ausung Jotono Simano Mia Salne Jorani Simino Mono Manpui Road Yakheba Kanchanpur Thanani 0 Sung Sawimano Hasto Kabangma Lukorokno I Hane Duku Costo Birmanokno Piognani Hine Obo Haiklaino Oro de Kutumani Sungmia Kogri Klangza Tinu Bohaino Hastini Lukorokno Punugnani Hine Abu Haikano Sungkok Tumao Saimanka Borobo Koroksa O Tripura Hastinino Lukorok Yakheba O Hasto Kabangma Birman Duku Rokno Borok Matangi Naraknani Hine Silaiti Soba Klai Pane Lukorok Padi Sung Truk Hai Mia Je Kogri Klangmani Borokni Mangplino Tisawai Hastini Lukorokno Puna Hine Kogrimani Bisinti Klaino Sung Paiso Kojak Truk Klai Sung Kanalane Boroni Kutui Yakab Borok Tinize Haitong Pamani O Buksa Tonglane Hine Sung Kanaimanka Tini SDM Habano Yakaba procession ni Bukati Klaye Borgno Sabu Korok Busuk Paye Borg by Koklam Saleka Yakaba Borgno Tuma Kogrika Tabuksa Sabu Paka Truk Klai Sung Borni Kupino Kanai Nahalane Mangplitisana Takuno Kone Buskango Finan Bagay Sungto Mia Salni Simino Savimanka Norotini Pungni Ata Jorani Simino Norotino Hangar Australia Yakaba O Buksa Tongwi Normi Soba Klainai Tini ni Je Normi Soba Wo Procession ni Bukakti Klai Sab Norway Paimalai Pilana Hambai Jere Northeast Tripura no Nke Sung Tini Ata Nisin Chengma Jorawo Tak Busuk Taimunka Anikuno Antanio Abokri Dertaro Unkna Enke Abo Somoy Jorawo Tabok Jorawo Kisas Kango SDM Nini DCM Brok Pai Tanka Arpano Brok ni Bukugo Hake Sungno Jini je demand no Ayang Patawi Shalaironi Aboni Kuno Mane Brok ni Bukugo Salang Makriko Inke Sung Saka Nirogle message Patok di government no Nirok Sungno Mungsari Maya Sungno Barbar Nirok Tokai Ka Aro Waisa Tuirina meeting Kaika Nirok Tabok Zora Tuikanya Derbosor Poreo Borok Tuikaya Ang Tak Sakable or Borok Nibuskango Nirok Tuide Kam Sungno Biti Desri or Lamaderi Karenderi Bro Derbosor Porego Tabok Suno Tabok Zorawo Suno Riako Borok Sawo or Bura Buri Rogno or Ta Sogrodi Abochini Bepar Tuiketuma Tuiketma Parak Tong Tuitu Tuinibi Aso Riaket Tuinai Aboniro Abatang di Hitchung Saka. Obo je SDM Habanok ni Bukakti Klai Borok ni to Tuinangi Langma Tui Base Borok Tano to North to Buksa Tuirok to Bebosta Klai SDM Habanok Bukati Borok Yakeba Uno Tabuk to Belekino temples are Yakaba Belekino Satuni Joravo or to Borok Joto Somaya Baksa Pesa Belekino Hairo Putongai Tomono Joravo Belekino Rugiro Bai Tangai Sakam no Talangani Bebosta SDM Habanok Bukakti Klainor no Subidabo Hairo reject that on No reject Kriko Sungno Tini Salang Yable Mungsa no ambulance ke Bebosta Tong Hitchuno Salang Yable Botu Ibasung personal Painamase Inkeobo DWS Abo Yate Yagmukang Suzagnai Leptin Tanzagnai to Ikaisa Borobrika Abole Ripaika Asugno Burogroma Kaka Tabuk Sakzorate Normeje or Tayo Busura Lukuro Putinga Tabok Zorawo Atanisi Tabok Zorawo 610 and 10 Paika Tabok Borok Sok Paito Horo Sok Painai Knap Fungo Sok Painai Last Dinobu Sok Painake Tomakechine Oroke Hill Tracks Gari Lama Krui Hingui Ma Payu Hingui Payu Dozda Gari Makao Anando Bazar Pai Gari Maka Payu Nini 25 kilometer 30 kilometer Hinklai Payu se Gari Makao Unke Time Mote Baro Sok Pai Maya Amno Tak Aste Pai Baito O Jung Abo Full Tak detail Rimayako Je Uro Je Tongma Jung Abono Saka Aste Tini Sare Bisingo Mutamuti Tini
kabarai sung thangfainai khna jora ke chini kabar ungnai Ini norok ni ok buksa tongmani thayo busuk jora kuchuk umor kuchuk ya kheba tola busuk jora thaijak oro tini ni o thayo oro to 80 bosor highest to tola to nini chrai to chung achok ruya hike nini oro chrai to unganu 25 30 borok ungaita tomungno kaka je umor belai chakra ro abu hai campus ar ngakhe belai tungmani jare borok kunu kichu ngai thangkai abuni dai sabu na kharno dai abole samaya jungle daile government no dairi nai jung borok si angoro thuinai hi boni so ichha phaimano jung committee ta asok di hoya bobu jehetu oro member non accepted ni member hinke bobu thuifano ang andolon khainai hi phai tung ke bo oro thuikebu sabuni dai abo government borok jungno naiphe mangsi thuible ke government si dai nai tabuk norok le sabuno nasimi tong ya khaba norok ni je asuk mani thai sabo phai norok no sore chong ya khaba norok bai poklam salaikai ibuno withdrawal khlainai basa sinai hine norok wan sui tong sabuno nasinglai tong tabuk ni ojorabo jungle Tripura ni phan gnang thak chief minister home affairs borok se chini abo samung drill khainai borok bai achogoi jehetu agreement ya he jungle abo sarok ya tongno tini ni salni bisingo haste hapangni bukakte nongni I khorang no khnayawoi phaya hangga solution bukak thangyang kai norok sal busuk romoi asuk thayo norok asuk jeng 48 gonta abo sarkar kuno jung respond yangke jeng 72 gonta asok nai abo jeng 48 gonta pai jung decide khainai 72 gonta pai fa ungya ke jeng 100 khainai jeng abo skango no jeng press meet ba jeng sapaija abo asugno nini sinimongka ani sinimongke jeni NLFT BNCT ATTF non accepted committee ni central committee ni vice president SK Jomatia khnaimang khana khajanai takuktai bukoksong o bodolni no khoroksa adong yakheba bono naikani khlainai jung o chakra okrani khukti khnaimang kha oro khali chalarok simia nokno khungni buma henjaknai busa butei klei jung sawi mano nokno khungo kwbangma chamung nungmung hukbar khlaisanai abo hairo oro phailejak ani ma ni somandok phiaba nokno khung uram tangai tini borok busa butei no khibiyo phano nangkha belai kheno wana laijak belai kheno kharang masincha phiaba tabuk phano kuno sure krei ke khoroksa phano haste haphangni bukaktei borokni I khorang